وتابعيه إلى يوم الدين، أما بعد. ساداتنا العلماء وجميع الحبائب، وبالخصوص نخص بالذكر سيد الحبيب مصطفى الخريج، bân sadhâjâna para kiyaè, para tokoh masyarakat sè ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttong, kong-langkong, Bapak petugas dari KUA, Kementerian Agama, bân jhughân sadhâjâna hadirin, tan-tarètan undangan, ta' kaloppaè dâ' ka Jam'iyatut Dufuf, ca-kanca Jam'iyah Shalawat sè rabuèpon jhughân dâri Bândâbâsa, keluarga mempelai putra maupun mempelai putri, beserta sadhâjâ yang berpartisipasi terlaksanana acara ka'dinto, sè-noman-sè-noman, dhung-ghedhung sè bâdâ è bingkèng muslimat. Ta' kaloppaè jhughân sadhâjâna yang berpartisipasi bagian terop, sound system, bân laèn-laènna. Malar moghâ akadhiyâ kabhunga'an èparèngaghi, ètèbâ'aghi sareng Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka kadhuwâ mempelai, maka kaulâ panjhennengngan jhughân èparèng kabhunga'an è dhunnya ngantos dâ' ka akhèratta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tan-tarètan sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, è lagghu arè samangkèn kaulâ panjhennengngan èpakompol è tempat ka'dinto, dilibatkan jhughân ikut-ikut berbahagia. Akadhiyâ kamantan sè duwâ' sè ampon èparèngè kebahagiaan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam bahwa, "Man adkhala ala mu'minin akhar sururan," ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dâlem sèttong kètab sè èpapolong sareng Sayyidil Habib Zain bin Smith, "Man adkhala ala mu'minin akhar sururan," pasèra orèng sè bisa aparèng kabhunga'an dâ' ka orèng mukmin sè laèn, "illa wa ja'alallah min dzalika surur malakan ya'budullah ta'ala wa yumajjiduhu wa yuwahhiduh." Kajhâbhâ Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala bhâdhi aparèng kabhunga'an ka'dinto èpadhâddhi sèttong malaèkat sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, sè ka'dimma malaèkat ka'dinto paghi' bilâ ampon dâpa' kaulâ panjhennengngan dâ' ka alam kobhur, maka malaèkat ka'dinto bhâkal nyarengngè kaulâ panjhennengngan, yu'nisuhu, maperna kaulâ panjhennengngan è alam kobhur, pa'-reppa'an sobung laèn sè bisa nyarengngè kaulâ panjhennengngan salaèn rahmatta Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maka malar moghâ kabhunga'an sè ampon ètomèbâ'aghi dâ' ka kadhuwâ mempelai ka'dinto, hadir panjhennengngan ka tempat ka'dinto menjadikan kabhunga'an dâ' ka sahibul bait, menjadi asbab dhâddhina malaèkat sè bisa nyarengngè kaulâ panjhennengngan dâpa' dâ' ka alam kobhur. Amin ya rabbal alamin. Tan-tarètan sadhâjâna sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah, pernikahan ka'dinto fitrah. Fitrah sebagai manusia, bâdâ lakè', bâdâ binè', bâdâ sèyang, bâdâ malem. Tantona sadhâjâna ka'dinto pon bâgiyân daripada sunnatullah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. È dâlem perkawinan-perkawinan, sobung ayat yang paling sering disinggung selain "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha" ila akhiril ayat. Bagian daripada tanda-tandana Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, "Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum." Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala dhâddhiyâghi min anfusikum, dâri jennissa bâ'na dhibi'. Ca'èpon dhâbu dâlem kitab-kitab tafsir, anfusikum artèna dâri jenis manossa. Dâri ayat ka'dinto ditakhrij, èpakalowar bahwa salaèn manossa kaulâ panjhennengngan ta' ollè akabin. Anapa ma' ta' ollè akabin bi' manossa? Karna bâdâ kadhâddhiyân-kadhâddhiyân bânnya' orèng akabin kalabân salaènna manossa. Di luar negeri bâdâ orèng akabin bi' binatang, bâdâ sè akabin bi' jhârân, bâdâ sè akabin bi' cangkorang, bi' kalep, anjing. Èngghi, bâdâ sè akabin bi' sapè neng India, èdhândhâni. Dhâddhi ta' kèngèng, bahkan bâdâ cangkolang, Habib, bâdâ orèng akabin bi' jin. Karna terro soghiyâ, nèka akabin sareng Nyi Blorong, èngghi. Ta' kèngèng. Pas ngocol, nyat ingsun, sun mata aji, juku jaran goyang. Wah, nèka. Èngghi. Ajian-ajian kasoghiyân. Ta' kèngèng, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah. Min anfusikum, dâri jennissa bâ'na dhibi'. Litaskunu ilaiha, dhâddhina tojjhuwânna orèng akabin ka'dinto litaskunu ilaiha. Kata-kata taskunu ka'dinto masdarra bâdâ duwâ', ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ è Sidogiri. Bâdâ masdar sakana yaskunu sakanan, bâdâ sakana yaskunu sukuna. Bâdâ sè aropa'aghi sakana yaskunu sakanan. Sakanan artèna compo' otabâ rumah tangga. Orèng sè akabin nèka kaangghuy membangun, membina rumah tangga. Ya, mohon maaf, Adek Fauzan. Sè maksod rumah tangga ka'dinto, tan-tarètan, bânnè abângon fisik. Bânnè abângon roma sè mentèrèng, rumah yang mewah, mobil yang serba ada ketika dibutuhkan, bangunan-bangunan yang luar biasa, baju-baju yang bagus dan mewah. Bhunten. Karena semua ka'dinto tidak menjamin manusia bisa bahagia. Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa aparèng kabhungaan kalabân dhunnya, bisa jhughân aparèng kabhungaan tanpa dhunnya. Saka'dinto jhughân Gusti Allah Ta'ala bisa aparèng kasossa'an kalabân maèlang dhunnya, bân Gusti Allah Ta'ala jhughân bisa aparèng kasossa'an tanpa maèlang dhunnya. Gusti Allah Ta'ala bisa mamolja orèng kalabân jabatan, bân jhughân bisa mamolja orèng tanpa jabatan. Saka'dinto jhughân Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa menghina dinakan manusia kalabân tanpa jabatan, atau tetap hina meskipun andi' jabatan, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Gusti Allah. Mèla dâri ka'dinto sè èbângon è dâlem kehidupan ka'dinto bukan membangun fisik. Karena kebahagiaan tidak terbentuk dari materi. Kebahagiaan ka'dinto bukan terbuat dari batu bata, semen, pasir, emas, dan lain sebagainya. Kebahagiaan ka'dinto sakanah fil qulub. Èngghi ka'dinto bâdâ è dâlem atè. Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Adinda Fauzan, Rasulullah itu punya rumah hanya beberapa meter, 4 kali atau 5 meter saja. Bân cangkolang, kasorra Ghustè Kanjeng Nabi bukan sebing bed. Entah kalau punya Fauzan, insyaallah sebing bed lagi. Ta' mantap mon ta' sebing bed. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, lèncak biyasa, cuma èberri'in nunda bân korma, èlama'in kaèn biyasa. Di situlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sakana Rasul fi dzalikal bait. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sanaosa dâlemma ketika ka'dinto dâpor ampèra pangkèng Ghustè Kanjeng Nabi ècampor dhâddhi sèttong, adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Baiti jannati," tang roma tang sowarghâ. Betapa banyak orèng sè compo'na mentèrèng, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, maso' ka dâlem compo' ta' pernah, maso' ka dâlem compo' padâ compo' maso' ka dâlem naraka. Atokar bân arè bân lagghu bân malem, ana' ta' pernah nyabu, ngènom, ngaddu ajâm, bân laèn-laènna. Ta' pernah bâdâ è dâlem compo', tan-tarètan. Ghustè Kanjeng Nabi, Masya Allah, compo'na nè'-kènè' ketika ka'dinto. Kèng mèskènna panjhennengngan è ka'dinto, cè' jhubâ'ân dâlemma Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi ta' andi' bu-abuwân napa, onta coma jhârân ghâbây katunggangan. Panjhennengngan kèng mèskènna panjhennengngan, andi' embi' sapè, laèn ghi' randhu'an sè. Èngghi, èngghi. Tan-tarètan sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka Ghustè Kanjeng Nabi manabi terro bhunga, para tan-tarètan. Odi' ka'dinto kan sè èsarè bhungana. Bukan bentuknya, tapè bhungana. Bhungana panjhennengngan, bhungana panjhennengngan pa'-arebbhân ngarè' neng sabâ'ân, manjhâ', èkèrèm sareng kalowarghana, pèra' èkèrèm nasè' jhâghung, jhuko' napa jhuko' kerrèng, jhuko' cakalan, kella-kella patè, rap-orap, marè ngarè', marè manjhâ' sambi ngènom kopi, adurruk nèka, abecco ta' tao jhâ' bâdâ corona neng sok-sok nèka. Nèka lebbi bhunga panjhennengngan tèmbhâng orèng, para tan-tarètan, sè tor-kantor sè ngakan spaghetti, sossa ètangkep korupsi bân koruptor laèn-laènna nèka. Tan-tarètan sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi kabhungaan bâdâ ka'dinto. Manabi manossa èparèng kabhungaan harta, harta ka'dinto ta' kèra bisa mapossa bhungana manossa. Jhâ' sakèng manossa ka'dinto, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, èparèngè dhunnya bân sè essèna. Sabâ ka'dinto, è bhumè ka'dinto andi'na rèng sèttong. Molaè dâri Kalimantan, Indonesia, Amerika, kabbhi nèka dhibi', nèka ghi' korang manossa. Alènga ghi'. Iyâ. Jhâ' sakèng langngè' bisa tamènè cabbhi tamènè polè. Korang, tan-tarètan. Hatta law mala'a fahu bit turab, sampè' cangkolang, lèsanna ka'dinto penno kalabân abu, baru manossa ka'dinto ambu. Jadi yang dibangun è dâlem rumah tangga, diingat lagi Fauzan, ka'dinto yang dibangun adalah batin. Lah, membangun batin itu tidak membutuhkan materi, tapi membutuhkan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto manabi asholat è dâlem compo' membutuhkan nafkah, ca'èpon dhâbuna para ulama, nafkah itu nafkah batin, nafkah zahir. Nafkah batin bânnè pèra' matè orèng kafir. Salangka jhedhul lagi. Dhâddhi, nafkah batin nèka nafkah ilmu, nafkah adab, tata krama, kasopanan, nafkah imaniyah kepada istri. Nèka nafkah batin. Pakanan rohani èngghi, ca'èpon dhâbuna Habib. Tan-tarètan sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafkah batin ka'dinto, mangkana manabi asholat sunnat, asholat sunnat, jhâ' asholat neng masjid. Sholat jamaahnya di masjid. Sholat sunnat nèka lebbi afdal fil bait, è dâlem compo'. Anapa malè dhâddhi conto? Qudwah dâ' ka rèng binè', qudwah dâ' ka ana'. Mangkana orèng manabi compo' ka'dinto, keluargana terro dhâddhi keluarga sè bhâghus, pertama kali yang harus diukir, pertama kali dibentuk ka'dinto al-bi'ah. Ca'èpon dalam ilmu jiwa Islam ka'dinto al-bi'ah ka'dinto lingkungan. Jadi lingkungan, mustahil manusia akan hidup menjadi manusia yang baik apabila lingkungannya ka'dinto lingkungan yang buruk. Tiap bangun ka'dinto lingkungan, dari macam apa, setting suasana compo' menjadi rumah agama. Jadi agama bânnè pèra' neng masjid, tapè agama èbhâkta ka compo' jhughân. Agama bânnè pèra' masjid, è sabâ'ân èbhâkta agama. Sè ampon ngèco'an tabun, ambuin. Ghibâ ka pasar, sè ampon ngèco'an tèmbhângan, ambuin. Ya, ghibâ ka dâlem compo', bikin rumah itu menjadi suasana agama. È compo' ka'dinto papaddhâng kètab-kètab Al-Qur'an jhijjhir, tekka ghi' ta' patè èbâca. Sajâdâ ampar kadâ' ta' patè abhâjâng, ajhâlân, ennas kadâ' sajâdâ dâggi' bârâi. Èngghi, pasang foto-foto habaib, foto-foto ulama, pasang foto-foto masyayikh. Dhâddhi, ngabâs ka compo' langsung paddhâng, nyambung atèna ka agama. Lah, mon èpasangè fotona artis tan-tarètan, masya Allah, waduh, terro akabina polè. Èngghi, èpasang fotona Valentino Rossi, Marquez, Quartararo, MotoGP, ana'na dhâddhi tokang balap. Ta' neng didâ', neng jhâlân-jhâlân, bâdâ ghurun, hong, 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 hong. Player makè ghurun, sepèda neng sè 100. Tan-tarètan sami-sami moljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-bi'ah. Anapa ma' penting lingkungan ka'dinto, tan-tarètan sè moljâ'aghi Ghustè Allah? Sangat menentukan karakter. Manusia ka'dinto saling mencuri watak satu dengan yang lain. Dhimèn, tan-tarètan sè moljâ'aghi Ghustè Allah, è bândhâ bhâsa taonè mon èbhâsa kè osom ngapunten, osom akèk. Oh, ka bârâ' ka tèmor, akèk kabbhi solo' ka'dinto. Èngghi, gara-gara ditemukan ada batu bacan seharga berapa M saka'dinto. Akhirnya sa-Indonesia nèka akèk, gitu, ghâ ngajhâ majhuwâl akèk. Bahkan Indomaret è kasir bâdâ akèk, kan. Alon-alon possa' bi' orèng sè jhuwâlân akèk. Padahal sabellun pengumuman, oh, dang dhi' rè bacan, rè bulu macan, tadi, Kalimaya, Sungai Dareh, bareng-sabareng lah. Nèka Safir. Padahal dhâri bupati sabellun pengumuman, kepada semua rakyat Situbondo diharap menggunakan cincin batu akik. Tadâ'. Arapa ma' ngangghuy kabbhi? Jhâ' rèng Madhurâ ghâdhârui, tanoro', tan-tarètan, nèka lingkungan. Manossa ka'dinto ghâmpang tertarik. Lastarè ka'dinto bâdâ orèng sè ngobu lohan, lohan kabbhi. Bâdâ rèng ngobu gelombang cinta, gelombang cinta. Ribâ'in osom polè, kembhâng-kembhâng polè. Oh, kembhâng sè bâdâ las-alas, rabet-rabet kassa' èberri' panjhârân. Laèn, namanya Monstera deliciosa variegata. Wah. Sè las-alas. Kita bhidhâ pa' polè, les-talessan kassa'. Tales sabun. Sajuta baju, sè bâdâ bur-koburan, ta' tao bâdâ paèsna orèng jungkalèng. Yè potèn. Kabbhi orèng sè ta' senneng ka kembhâng, noro' senneng kabbhi ka kembhâng. Anapa ma' ka'dinto? Hawa ka'dinto menentukan. Suasana dan lingkungan sangat menentukan. Orèng manabi bâdâ è Mekka, Pa', sobung sè ta' cakang. Dâpa' ka Mekka, ajhâlân 4 kilo saè. Asholat ta' kataon neng ka bhâsa Arab, bisa nangès neng è Mekka. Bilâ pon dâpa' ka'dinto èlang polè. Anapa? Lingkungan laèn pon. Lingkungan jhuko', lingkungan pasar, lingkungan bântawè. Tan-tarètan sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, mangkana ka'dinto sangat menentukan lingkungan agama. Ij'al fi buyutikum, ayyuhal akh Fauzan bin Nafaqih, ij'al al-bi'ah al-hasan. Agama, suasana agama. Salat sunnat, di dalam coba ajar lagi. Nah, ini kan bagian daripada nafkah batin. Nafkah ka'dinto jhughân selain obeng, selain dhâ'ârân, kalambhiyân, kalambhi-kalambhi sè mapan. Nèka kalambhi sè notop aurat. Bâdâ polè nafkah nyamana nafkah rekreasi, nafkah tanazzuh. Nèka biyasa mon Ki Fauzan tanazzuh malolo. Sè po-seppo nèka jhârâng rekreasi nèka pon. Berarti membina harmonis nèka, Pak, bânnè pèra' kamantan sè anyar, sampè' laju kodhu pagghun harmonis nèka. Lah nèka bâdâ ngabutuwaghi nafkah tanazzuh nyamana. Dâ' remma nafkah tanazzuh, bhâkta dâ' ka lokasi sè ta' ngoras dompet, bhâkta dâ' ka lokasi sè ta' nyebâbbhâghi tokar. Ka'dimma, bhâkta dâ' ka lokasi tanazzuh nèka, binè nèka jhâ' pèra' soro sassa, bâ-kombâ, cek-kocek nèka. Ghibâ rekreasi, sabulân sakalèyan. Lokasi ka'dimma, ta' ngoras dompet, ta' ngoras pèssè, ta' ngoras obeng, ta' membuang-buang usia, bahkan menambah umur dan menambah rezeki. Jhâ' ghibâ ka lokasi, ka pantai-pantai, ka Roxy, empon. Nah, nèka bisa nyebâbbhâghi tokar. Ko' mellè kalambhi sè ijo ro, bi' bâdâ remma, lan tadi pèssè rèng lakè' ngoso' rè binè. Bhâkta dâ' ka lokasi silaturahim. Lè', è burina ghunong ro bâdâ tang bèbè' dissa. Ayo, ta' dissa. Rekreasi. Silaturahim nèka menambah umur, menambah rezeki. Napa angka yang bertambah? Umur tidak bertambah angka, tan-tarètan. Manabi ampon ètantowaghi 60 taon, ta' kèra tambah 61 taon. Apa yang bertambah? Barokah daripada umur. Bânnya' orèng omor 80 taon, tapi tidak sebanding dengan umurnya Imam Syafi'i yang hanya 50 tahun. Imam Syafi'i cuma 50 taon, 52 taon omor. Tapè Ponca Bârâ' sampè' Ponca Tèmor kennal siapa itu Imam Syafi'i. Imam At-Tabari omorra pèra' 40 taon. Tapi kalau dikalkulasi usia Imam At-Tabari dan lembaran kitab yang beliau karang, berapa hari beliau hidup di dunia, berapa lembaran kitab yang beliau karang, maka setiap hari beliau ngarang 14 lembar kitab, tan-tarètan sè sami-sami molja. Dhâddhi usia daripada umur, rejhekkè ketika ditujukan, bânnè tambah soghi, bhunten, tapè barokah. Saponapa bighi orèng sè alako ka luar negeri bânnya', dâpa' ka compo' ta' abhâtang sobung pa-napana, tan-tarètan sè molja'aghi Ghustè Allah. Bâdâ orèng pèra' sakonnè' lakona, kellar sedekah ka ana' yatim, bisa nabung umroh. Bèca'an bisa nabung umroh. Tokang tanè bisa haji. Èngghi. Tokang penjual dawet bisa haji, tan-tarètan. Bâdâ orèng jiyâ soghi ta' bisa haji, ta' bisa menggunakan obângnga. Èbâri' bhunten kaulâ ètraktir bi' orèng. Bâdâ ghân kaulâ andi' kanca, ka'dinto pendapatan setiap bulannya 400 juta, Habib. Iya. Ana orèng alako YouTube, ètraktir tang kaulâ ngakan apa aja pon, pizza, spaghetti, apa neng sala sèttong. Sakakanan 1,5 juta, rèng katello, Pak. Dhâddhi essèna tabu' nèka sè èbâdâddhi kotoran nèka essèna 500 èbu, Pak, sakakanan nèka. Oh, nèka kan sia-sia, tan-tarètan sè molja'aghi Ghustè Allah. Para hadirin sè molja'aghi Ghustè Allah Ta'ala, dhâddhi ka'dinto membina kebahagiaan, taqarrub ila Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nèka nomor sèttong. Nomor dua, kaangghuy membina kebahagiaan ka'dinto harus mendapatkan ridho Allah. Adik Fauzan tidak akan bisa mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau tidak mendapatkan restu orang tua. Ridha Rabbi fi ridhal walidain. Seppowa ngodâ towa lakè' abinèya. Jangan di. Kodhu ridho rèng seppo. Bânnè ridhona wali. Sarè panjhennengngan wali, 1000 wali. Sadhunnya sarè, tapè ta' ollè ridho rèng seppo, donsen seppo. Karena ridha Rabbi fi ridhal walidain, laisa fi ridhal awliya. Ridhona Ghustè Allah Ta'ala ada digantungkan kepada ridha kedua orang tua, bukan ridha para wali. Mangkana bânnya' dhâng-kadhâng orèng rombongan ka bârâ' ka tèmor ziarah wali, rèng towana ditelantarkan para tan-tarètan. Sènga', Pak, engko' rèya tang binè ko' saminggu ko' entar Wali Songo rèya ko'. Sampè' jhâ' bâkal nyambi berapa? 50. Tan-tarètan sè sami-sami molja'aghi, jangankan santrè Bândâbâsa, santrè Situbanda, santrè Pasuruan, santrèna Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tan-tarètan sahabat Alqamah, hafizul Quran, qaimul lail, shaimun nahar, abid, zahid, ahli ibadah, zahid, semma' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafid Quran. Gara-gara sakalèyan nyakè'è seppona ta' ollè ridha, sulit akan membaca syahadat di akhir usia beliau. Sampè' ollè ridha rèng seppo. Santrèna Kanjeng Nabi, ya, ollè santrè Bândâbâsa, Pak. Jhâ' cem-macem ka rèng towa. Jhimma ta' odi' ka'dinto rèng seppo, lakè' abinèya sami. Jhimma ta' odi' ka'dinto. Jhughân jhâ' kaloppaè ka ghuru ngajhina, bâdâ kèyaè di luar, oh, salaman. Ghuru ngajhina ta' èjhâ-èjhâ. Bhender sè ngajhâri. Para hadirin, para tan-tarètan sami-sami molja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Terus diteruskan. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum. Ta' osa kobâtèr, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menciptakan al-mawaddah warahmah di hati Fauzan dan Mutammimah. Ta' osa kobâtèr. Cuma mawaddah itu ditaruh di depannya. Karè sarè ngalebbhu. Mawaddah ta' èsabâ', kan? Tojjhuwânna kabin bukan mawaddah, Fauzan. Tujuan orang kawin bukan mawaddah, bukan rahmah. Tujuannya adalah sakinah. Untuk mencapai sakinah, ketenangan batin hati tadi, kebahagiaan itu, Allah Ta'ala memberikan bekal mawaddah dan rahmah. Jadi mawaddah ini kan bekal, wa ja'ala fi'il madi. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menciptakan fi'il madi ini ke zaman sudah lampau. Wa ja'ala wis aghâbây sapa Ghustè Allah Tabaraka Ta'ala, al-mawaddah sudah diciptakan oleh Allah Ta'ala. Dua bekal itu sebagai penggorengan untuk mencapai sakinah tadi tujuan. Litaskunu tujuannya. Ya, mawaddah sudah diletakkan. Nah, tujuan untuk mawaddah ka'dinto bisa dicapai, maka harus direbut antara Mutammimah sareng Fauzan, harus sama-sama merebut mawaddah. Cara merebut mawaddah, tan-tarètan sè molja'aghi Ghustè Allah Ta'ala, carana harus berebut saling ngalah. Fauzan dan Mutammimah laèn kabupaten, ghi, laèn tempat. otomatis cara pendidikan berbeda, lingkungan berbeda, didikan orang tua juga berbeda, essèna otak berbeda, pernah ditimpa masalah juga berbeda, otomatis cara menghadapi masalah juga berbeda. Bahkan, napa nyamana? Antara miccèn seddhâ' bi' èccèna juga berbeda, amassa berbeda. Dan ini kayak polong semakin. Nah, maka harus sadar berebut saling ngalah, bânnè rebbut saling menang. Jhâ' kardiman, karep dhibi' pokok nyaman. Nah. Sayyidina Adam alaihissalatu wassalam sareng Siti Hawa setelah beberapa ratus tahun dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Nabiullah Adam diturunkan di India, Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Sampun ka'dinto bertemu keduanya di satu bukit yang bernama, èngghi ka'dinto Jabal Rahmah, Bukit Kasih Sayang. Pertama kali ketika Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam berjumpa dengan istrinya, maka istri beliau berkata, èngghi ka'dinto Siti Hawa, "Araftu ya Adam annani akhta'tu." Kaulâ ngako, mangkana èkoca' Bukit Arafah. "Araftu ya Adam, kaulâ sè sala, Ka'. Gara-gara kaulâ panjhennengngan èpatoron bi' Ghustè Allah dâri sowarghâ." Nèka ngako sala. Bânnè ngako bhendher. Orèng keluarga kodhu ngako sala ketika terjadi, ngako sala. Nabi Adam ketika mendapat istrinya sudah mengaku salah, ta' langsung, "Oh, iyâ, Lè', bâ'en." Oh, enten. Nabi Adam ngako sala, "Enjâ', Lè', engko' sè sala." Sanèka damai, Pak, mon ngako sala nèka. Sè ta' damai nèka ngako bhendher dhibi', Pak. Èngghi ta' rè-marè. Dhunnya nèka tokar kan orèng ngako parèng bhendher kadhibi', Pak. Antara ormas tokar kan ngako parèng bhendher dhibi', Pak. Mon introspeksi diri, aman, damai. Kaulâ, Ka', sè sala. Enjâ', Lè', engko', Lè', sè sala, ca'na Nabi Adam. Fauzan sanèka jhughân. Mon bâdâ masalah, pertama kali. Karena sè lebih dewasa Fauzan, usianya berapa tahun? 20. Ya, istri? Istri? Oh, 24. Nah, selisih kan? Tentunya lebih banyak pengalaman Fauzan. Engko', Lè', sè sala, Lè'. Sanèka. Can binèna, "Bhunten, Ka', kaulâ sè sala, Ka'." Aman. Terros aki, "Enjâ', Lè', engko' sè sala, Lè'." "Bhunten, Ka', kaulâ, Ka', sè sala." "Lè', engko', Lè', sè sala, Lè'." "Bhunten, Ka', kaulâ." "Lè', engko', Lè', sè sala." "Bhunten, Bu." "Lè', engko', Lè', sè sala." Tokar polè, di, Bu. Ta' rè-marè, di, Bu. Yang dimaksud bânnè arebbhu' bânta, ghi. Bânnè arebbhu' bânta. Arebbhu' nèka, ego nèka. Panyellem ego nèka. Dhâddhi arebbhu' nèka, arebbhu' ngala para tan-tarètan. Terros para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, malè keluarga ka'dinto sakinah jhughân, keluarga ka'dinto sakinah. Maka dhâ'ârân, nyarè dhâ'ârân sè halal. Bagian daripada nafkah, èngghi at'imu bil halal. Parèngè dhâ'ârân sè halal. Jhâ' por-campor manabi kaangghuy ana'. Sanaosa ampon ka'dinto 600 mili, bi' kaulâ camporè kemmèn embi' satètès, kan sobung sè ngènom. Idza ijtama'al halal wal haram ghullibal haram. Apabila bhârâng halal bi' haram apolong, maka sè mennang bhârâng haram, tan-tarètan. Almarhum, èngghi ka'dinto Al Habib Abdurrahman Ba'ali, bâdhi sobung omor èngghi. Pernah coba ka compo' acarèta, sèttong bâkto bâdâ orèng. Wah, bâdâ orèng entar ka dâlem, bita-bita entar ka dâlem. Pas tanya'aghi, "Bâ'na ma' ta' toman tadâ'na?" "Èngghi, Habib, abdhina bânnya' otang, Habib." "Oh, iyâ, du'aaghi, na." Èdu'aaghi, ampon. Alhamdulillah, molaè ko' konjhângnga. "Bâdâ polè, Habib, sè èpènta, Habib." "Apa?" "Mènta 2 angka, Habib." "2 angka apa?" "Togel." "Lo, kurang ajar, tapok, ya." Tapok cedhak, kurang ajar, bân Habib mènta togel. Ternyata kalakowanna dâteng polè, salaman. 500 èbu. Wah, masa salaman 500 èbu, can tadi pèssè. "Alhamdulillah, Habib, nomor sandal ajunan maso', Habib, 300, Habib." Arè palang ora tan-tarètan. Jhâ' por-campor, jhâ' por-campor. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, sènga' sikap ketawadu'an kepada tetangga, kepada tan-tarètan. Nèka biyasa mon manto anyar nèka itu kan jhâ' lakar ghi' ketika dinto manto anyar nèka sopan. Nèka cuma bila laju harus tetap dijaga. Ka rèng towa, para hadirin, bânnè pèra' rèng towa dhibi', mattowa ta' bâtal wudhu. Dhâggi' parebbhân tellasan, cangkolang andi' wudhu. Bos, adâ' wudhu'en. Ka mattowa padâ bi' ka rèng towa dhibi', jhâ' dâ-bidâ'aghi. Jhâ' dâ-bidâ'aghi, ta' bâtal wudhu. Karna mattowa ka'dinto mahram mu'abbad. Napa mahram mu'abbad? Mahram salawassè. Can dhâbuna rèng kona nèka mahram selama-lamanya. Bahkan meskipun apèsa antara kedua mempelai nèka, maka sareng mattowa sobung pagghun, ta' pegghâ' hubungan ka'dinto, tan-tarètan. Lah, mangkana bâdâ orèng sè ollè èkabin, bâdâ orèng sè ta' ollè èkabin. Sè ta' ollè èkabin di antarana mantan rajina bapa'. Rajina bapa'. Dâremma rajina bapa'? Cangkolang, panjhennengngan, usia panjhennengngan ghi' sekitar 25 taon. 25 taon. Bapa' ampon usia 60 taon. Èbhu sobung omor. Akhirnya bapa' nyarè binè polè. Na'-kana' lulusan SMA, usia 17 taon ompamana. Kabin. Ollè sataon bapa' sobung omor. Ngabâssaghi binè bapa'. Arè, èman, ya. Arè, tèmbhâng bâgi ka orèng kan kok kapolong dhibi' kok. Lha nèka ta' kèngèng, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, napa? "Wa la tankihu ma nakaha aba'ukum illa ma qad salaf." Saka'dinto. Terros jhughân yang perlu diperhatikan, jhâ' sampè' pang-ghâmpang ngoca' tellak. Tellak nèka bâdâ kinaya, bâdâ sharih, sudah tahu semuanya. Mangkana, dhân kaulâ setuju mon orèng akabin nèka bâdâ kursus perkawinan. Kursus perkawinan nèka, bânnè kursus malam perkawinan, bânnè. Cangkolang èngghi, kan bâdâ ka'dinto, maksudnya èngghi. Harus, napa nèka ila, zihar nèka napa, mon tellak nèka napa. Tako' pang-ghâmpang, orèng semakin ghâmpang ngoca' ka'dinto. Molè bâli'. Nèka kalabin niyat tellak, molè nèka napa maksudda? Molè ngala' kalambhi, ngonè'è bherrâs, kapan polana bhânten andi' bherrâs? Apa dâ' remma? Mon sè maksud molè nèka pas ngoca' apèsa, maka nèka menjadi tolak kinayah. Jadi tolak, jatuhlah tolak. Mon sakalèyan, mon du kalè, mon tello kalè. Sobung pon. Mahlil harusnya. Mahlil kodhu harus apolong tèdung polè ketika itu. Mangkana jhâ' pang-ghâmpang. Jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Orèng akabin ka'dinto, tan-tarètan, jadduhunna, ongghuwânna ka'dinto dhâddhi ongghuwân, aghâjâ' dhâddhi ongghuwân. Para tan-tarètan, para rabu sè sami-sami èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terakhir dâri bhâdhân kaulâ, karena bhâdhân kaulâ serta tadi kalau tujuan bâdâ acara, sopora sebelum bâtessa, sè terakhir dâri bhâdhân kaulâ, sekali akabin, sekali akabin, pas serius. Aghâbây ana', pas serius. Ca'an sponsor kassa, bikin anak jangan coba-coba. Dâ' remma, karena ana', Fauzan, mon kadhung ta' serius andi' ana', bilâ rajâ ana' nèka dhâddhi moso. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sènga' tè-ngatè. Mangkana carana aghâbây ana' ka'dinto, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, palèng mandhi dâ' ka ana' nèka rèng seppo binè'. Nèka, dhâddhi manabi para panasarèn pon andi' ana', pon andi' ana', para panasarèn, ana'na bâca Fatihah 41 kalè ka bun-embunna. Terros manabi parapan dhung-ngandhung, mon bisa ta' osa neggu' HP rèng towa. Dhung-ngandhung amaèn TikTok. Ana'na adâ' ngalanteng bilâ lahir, Pak. Ajeng-lejeng. Jhâ' samangkèn nèka, Pak. Ngabâssaghi ana' nèka. Bu, mon lambâ', ya Allah, mon lambâ'. Orèng mon lambâ', Pak. Mon lambâ' ghi, mon lambâ'. Entar ka Mekka, Kè Abdul Hamid Pasuruan, Kèyaè pasèra, Kè Ahmad Siddiq. Dâri jhâuwân ka'dinto dâpa' ka Madinah, kètongnga resèt, Pak. Ta'addub dâ' ka Rasulullah. Bilâ pon palèmana neggu' dâ' ka tembok sè dâremma bâdâ Sayyidul Wujud, Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, molar, Pak. Molar. Mon rèng samangkèn aziarah ka Madinah, Pak. Oh, bânnè èmo' bi' HP, aselfie, Pak. Cek, alhamdulillah sudah di makam Rasulullah. Sanèka pataos, share, like and share. Èngghi. Atawaf tengnga-tengnga lift nèka, Pak. Alhamdulillah, ini sebentar lagi akan mencium Hajar Aswad. Ini foto, Pak. Èngghi. Lah, ka'dinto tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, samangkèn ampon jhâman HP. Mon atokar, jhâ' sampè' kalowar ka HP. Biasa, Facebookan kan? Oh, adâ' tang lakè ta' ghenna satèya. Ètemmo bi' rèng bândhu sa, iyâ, Lè', kabin biko, Lè', ta' ghenna, kan. Sènga', tè-ngatè. Bâdâ rèng lakè' bangga ngabânta jhubâ'na binèna, lho. Oh, jhâ' rèng cem-macem. Tapok biko. Ngabânta ka orèng. Rèng binè' bangga ngabânta jhubâ'na lakèna. Oh, jhâ' rèng lak-matellak, adâ' ta' èbèrri'in kopi biko jhâ'. Ta' ètana'aghi biko. Lah nèka, ma' bâdâ. Nèka perusahaan sèttong, jhâ' sampè' raddhu kalowar, atokar. Bahkan mon bisa ana' jhâ' sampè' onèng atokar nèka. Atokar salang katebbhu li adâ'na ana'. Ah, ana'na akhèrra nèro. Carana rèng towa moso nga' ghânèka paghi. Mon samangkèn, Pak, HP, ya Allah. Tatemmo bi' kèyaè ta' kabhuru sè asalamna. Cangkolang, ghi, sakejjhâ', ghi, sakejjhâ', ghi. Aselfie. Èngghi, HP samangkèn nèka bahaya, cè' bahayana. Oh, mon lambâ' tarètan orèng ajogèt kadhibi' neng tengnga sabâ. Nèka kan orèng ghilâ, ghi. Mon samangkèn tencennè pèssè èpa' dâlem kamar, Cangkolang, tang-kotang èpasèpa' kadhâ', ajogèt, TikTok, Pak. Sè nyuting dhâng-kadhâng ana'. Dhâng-kadhâng lakèna sè nyuting. Dhâng-kadhâng ana' bi' embu'na padâ, lakèna sè nyuting. Emban ngabâssaghi bâkopan, deh. Ah, bahaya mangkèn nèka. Ya, ngatè-ngatè. Mon tokar bâjâ HP. Para pandhung-andhung, setelèn Al-Qur'an, mèrengngaghi Al-Qur'an, ka'dinto. Ana' polana, didikan ana' ka'dinto. Dhâddhi, manabi ana' ka'dinto ampon èdidik kalabân bhâghus, èpacinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah ta' kèra dhâddhi moso dâ' ka kaulâ panjhennengngan. Para hadirin, para tan-tarètan sami-sami muljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, kèra dhâbâghân kaulâ ka'dinto sè bisa èpadâpa', malar moghâ bâdâ manfaatta. Du'aaghi Malar moghâ Fauzan sareng rajina Mutammima ka'dinto èpadhuli ngaduin katoronan solihin solihat, katoronan sè bisa nerrossaghi parjuwanganna Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katoronan yang membanggakan kepada kedua orang tuanya, katoronan sè jhughân mabhunga fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto para tan-tarètan sè sami-sami muljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, Dhâri bhâdhân kaulâ korang bân lebbina nyo'on sapora song bâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.